Masih di Habar Prima, Banjarmasin kembali berhasil meraih Museum Rekor Indonesia dalam rangka pembuatan nasi astakona terbesar pada Festival Kuliner Banjar di halaman kantor Balai Kota di Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 8 Desember 2018. Manajer Umum Museum Rekor Indonesia menyerahkan langsung penghargaan ini kepada Wali Kota Banjarmasin, didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin. Banjar yang sangat terkenal di Banjarmasin kembali berhasil meraih Museum Rekor Indonesia dalam rangka pembuatan nasi astakona terbesar pada Festival Kuliner Banjar di halaman kantor Balai Kota di Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 8 Desember 2018. Manajer Umum Museum Rekor Indonesia Aryani Siregar menyerahkan langsung penghargaan ini kepada Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah. Dan penyelenggara sajian nasi astakona terbesar 7,8 meter, Dr. Jaya Suntana, dengan bangga kami serahkan. Ya, sekali lagi kita tepuk tangan yang meriah. Berikan tepuk tangan dari Museum Rekor Indonesia dari nasi astakona. Jadi salah satu budaya. Satu, dua. Ya, ini masih kita akan saksikan bersama-sama. Pemecahan rekor nasi astakona terbesar tersebut tercatat sebagai rekor ke-8775 di Museum Rekor Indonesia, wan menambah khasanah lokal budaya kuliner Banjarmasin di tingkat nasional. Manajer Umum Museum Rekor Indonesia Aryani Siregar wayah ditakoni Prima TV memadahakan, bila Banjarmasin sebelumnya telah beberapa kali mencatatkan prestasi di MURI, terakhir pada bulan Maret lalu pada torehan taman vertikal dengan jumlah tanaman terbanyak wan barisan pemadam kebakaran swadaya masyarakat terbanyak. Kami dari Museum Rekor Dunia Indonesia kembali ke Kota Banjarmasin untuk menyaksikan kegiatan yang sangat spektakuler, yaitu sajian nasi astakona terbesar. Kami kemarin sudah melakukan verifikasi dengan keliling bawahnya 7,8 meter. Rekor nasi astakona terbesar ini kami catat di Museum Rekor Dunia Indonesia pada urutan rekor yang ke-8775. Dan sebagai pemrakarsa maupun penyelenggara kegiatan ini, piagam tersebut kami anugerahkan kepada Wali Kota Banjarmasin, Bapak Haji Ibnu Sina, selaku pemrakarsa kegiatan tersebut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina merasa bersyukur karena Banjarmasin kembali mendapat rekor MURI. Dipilihnya nasi astakona dalam event Festival Banjar ini, ujar Ibnu Sina, lantaran kuliner khas Banjar ini hampir jarang terlihat di kalangan warga. Sehingga di tahun 2018 ini, Pemko Banjarmasin memasukkan nasi astakona, wadai kakaraban, wan wadai masubah sebagai kuliner makanan khas Banjar nang akan terus dilestarikan di Kota Seribu Sungai ini. Terima kasih, hari ini dukungan semua pihak. Kita bisa melaunching buku Astakona, warisan budaya Banjar yang harus kita lestarikan, sekaligus juga pemecahan rekor MURI untuk nasi astakona terbesar di dunia dengan diameter 7,8, ya, kemudian tiga tingkat, tingginya 3 meter, dan tadi sudah diresmikan oleh Museum Rekor Indonesia sebagai nasi astakona terbesar di dunia. Nah, terima kasih. Ini adalah sebuah spirit bersama untuk kita sama-sama melestarikan khasanah kuliner Banjar sebagai bagian dari khasanah kuliner Nusantara. Pembuatan nasi astakona terbesar ini dalam rangka Festival Kuliner Banjar nang diadakan selawas 3 hari dari tanggal 7 sampai 9 Desember 2018 di Siring Balai Kota Banjarmasin.